Ses. Bo khe tini aichugo nobar phaiwi, abo hai khe chini Tiprasa takhuk khoroksani nok bo hai khe wngwi thangkha. Phiya ba tei kunu mungsa phano kwrwi kha saka o. Bo ceiling tongma bagwi no aswk jora. Pura bai bai tang abo khugwi tlang bai kha. Bini o tin rok naidi tabuk. Jotono rung khlaijak. Bo khe kaisa disable bo kwlaio. Kharbai sijak. Latha bai se hing tongjago bole. Nwng le saichung de to? Bwrwi rok la? Laya de bwrwi le. Ma khatong sa le pura bai khok thang le ni nuk ba. Is, tak bre khe swnam nai nwng le. Ta nwng application rok riya de, tosil thangwi ridi. Tobe ang pho buino phunuknai, hwnkhe nini nuk to, nukha, abo aro khe amo hinwi rwdi. Jotono paikha abo, joto aroni je tin le, bono kwlai pai, kwlai thangkha tola o. Bo jotono. Norok abo ang tei sakani kaham khe phunuk manya, aro kunu phano kwrwi. Bre khe thuja ha tini, abo nobar phaima pore le. Aswk ma tongja ha na? Aswk ma to bo. Horo. Ma thuya wngtha. Bini pal maha to ter maha. Oh, bwrwi de chwla de? Chwla. Oh, bwrwi le laya de? Bung khe kok sai tongkha na bwrwi rok. Oh, are. Hor. Bung suya khe ba kro khe sipai jang khe abo. Abo hai jotono tin rok kwlai thangbai jakha bini. Ta bung khe actually bo disable no hwnkhe latha bai khe tongjago bung latha bai khe no. Sungye hinja pio. Bethai khe abo hai khe wng thangkha. Tere tong khna chini, tere tere pho ang jodi jaga o kuno berai mankha hwnkhe ba berai ano. Bo ma rwng kha, khe bono khugwi tlang jakha, hai jogo nobar phaimani tini. Jotono hambai. Nini mung le tma se wngkha bo? Polendro Reang. O, para, bo para ni mung khe? Burbara. Burbara. O, ta bo khe Manikpur tongo na? O. Be nwng pho biri le nwng khok ha?